Вот это любовь, вот это признание, конечно. Азьланьтӥськом али сцена. Всё, давай, уходи уже. Мон али кырӟало. Алиналэн туж зол кырӟамез. Дасесь-а бон? Вот али тӥ должны кырӟаны сыӵе эктын. Домой не пущу пока. Супер. Вот али мон малпасько, татын не выдержит тани та заведение. Ну да, первый этаже ик васьком дыр асьмеос туннэ тӥледын. Точно дасесь? Кырӟаськом. Чебер нылъёс, ортчи пиос, удмуртъёс! Буресь, гажано калыке, удмурт яратоно калыке. Мон 30 ар куспын улӥсько Испаниын, кытӥ но озьы бертасько, но нырысетӥ первый раз мон татын удмурт дискотекаын, мынам татчы туж лыктэме потэ вал. Мон тани вуи, одноклассницае мыным кузьым лэсьтӥз, и татчы монэ вайиз. Мон даже кыл но уг шедьтӥськы, сыӵе тау карисько ваньдэс, та чебер удмурт калыкме. И та ведущая Оксана Писарь, мон сое тодӥсько вал Контактысь гинэ озьы. И туннэ сыӵе шумпотыса лыктӥ татчы тодматскыны шуыса. Сыӵе чебер асьмелэн ведущиймы, озьы ведь. Мон воксё паймемын, кызьы со, ну, шулдыртыны быгатӥз асьмемыз, озьы ведь. Туж, туж, туж бадӟым